Emagoro benki ya umwancho murigererwe getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusiye kerori ritko rya Alhamis tariki isano cyumutenyo mutangani umwaka no w'ibekiri wibere na meronko ebere na isato ekerangwege na ritko rya uri abere ritoere kegima nanene kwa bere go kwegokya asoko bwatemero biri getaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi nechinga kibono umurai wense Dr. William Samoei Ruto abaire ga korangere gikaro n'abawaziri naboigo abari kyabanene asesere kali erioko umerana asegikaro kegenderete asensemo ya Nanyuki me county ya Laikipia nenchira ya moyo gukwanira amagendero kati yabo gukine uchumi imeyense ya Kenya igobono murubiri oyo nigora kwarekana asenseme yo oyora chikoira amatuko ane arebusio kinga kingiye karongo kwarigania SMS ya mayense ya mase yabono morogoba erionko manyebuna nara yaya kubwatirana nabasaki baitwa mangana mayatu akwariganirie asenchira ere yo bwikiranu yero nabakogendera gotonyora asenseme ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyora wetera Ndizi TV News na bogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo ase website ito nigora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mankeri tangan kegima tigana kumanyega tiari nkwariganeretie asenchira yobwenye Konguna nyorete mutinyu gutano mwakuria enyumba igo yachite kangwira ekero yarenge nkuchigo gutenange na seri igachika turarira nche no mungino na Alexina kwambo magega yoko wero ne nyomba ko bairera gutigara no bone mabono nigi amate kurwaraganga ya sabiro bokonyi ana brighti obaire ga kurwara ase shida ya nkoro emiakene kuru abuna na manyorete mwaka wa 2018 mwana twamwirire chinya gitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye amateye mokoro bo basi koganya gusirwa ko murwarire omwana obo yo bwato burwere bwenkoro egendo to korera na mangana y'ikibasari abana bacha gukora verification y'ikibasari Gusii ase Kenya ngima chi constituency ni bere chioka chibwate chibasari chia digital Eyemo yekoro kumwala constituency bukamba ne South Mugirangoga tutwachakire process na ne tukuyukora rero omuroberi bwokoriki wakonyora chibasari chiekerero nigo chaki wa sebunge ya South Mugirango gukora bwano muchumbe bwensemeyo ayo manaenda mango mwancho muriere ringo kwarganyo be kugusangana incho wikomwere retriane Evelyn Osero tokubwatirana nere Joshua Utwa ko ene kiabuna awikira sensemo yebimanyererio togochaka kurwase county ya Kisii awase enyibe nyinke yetane tichiringi 1 milioni 5 nemo yabage ko yago ikakoera asensemo ya Nyamache mbarabare negetaseni kyabanyanyimbo kya Nyamache askiriye gotebekana una abakagerwa boboibi nigo barenge gokora obusaria boboibi nekero bachikorora buna bamurikirwe ne kamera cia CCTV kyabairira barabwo ko kotonkia umuriro nonyana banigo abamenyi benseme yo bamochirie obutineri bwabo bisabanyanyimbo korwa senseme yo kitoko mnyogo bokonyo kuni bantu mbarabuka alto aswa kutura bantu bagutukurese bagosomba amache lakini mache lakini igaga saba skaja watu abate inga njuto abakoni lakini instead yo watu abakoni bara batebinga inga tiga kukura mbato konye tikende yonzi na obali gere yinyo ko yacha ka kuibaka yera kubaro baturigere konye bonde bwezi mbato konye tikende abakonya toera meeting na security nere Ensa iga lakini because nege koneki yakorekana na watu aranga basikali ambali mimi aiga se nyuma yaye aleme kileme kino mwana ubwatenya mwana no makoti igona ikoma bijinse ikomne nusu bona sanga nanyoranga nyomba yaire karasire kigasiki yaira so bonge ande kero kuriria igere na polisi mita isaba wana kero tokuri ndo baekwe boring awende ari stokoro polisi gerare tondo gete kumbe no ande
ase polisi erange na no ere bobe mono nekero tokonyoru mukaso munoyega tutarikonyora obokonyi. We feel very painful, but tugusaba community tonyora obokonyi bokego so that my brother askwinani. Eyemo kurwa sensemo ya raganka nigo igenderete kurira abasamaria bayawe sokia na kubakonya aya magega yo mugaka n'umongina wenkeyo kowerwa nenyomba kwirira barabwo gutwara oborema egento abana b'umuciyo babere bakorera mono na gotebona nigo bawetera cingo ngunonya no konyora ndagera asemono barereira masoma bona otana nigo barachikonyora cingo ngu cyo kwegendereria na masomo nabona nigo baborira abasamaria bayawe sokia na kubakonya erio mono begendererie na masomo abo bachikokonya abaibuli babo muri Keito Vincent Onyancha no roboti urwaso bwimi nigo toika asenka yomugaka Josephat no mongno ya Rexina elikonyara kurigene kibabere bakogendera aso ogmabwabo maiga yokogwero ne nyomba mutinyo gatano mwako heta egento kerete bakanyara gotigara bale no bale batari kwenyara nyomba igo yachite kangwira igachika turarira nche no mongno na Rexina kwambuka bona abasamaria baya bagacha bagatosomora kurume tukanyora ntori nguru ya tosenyentri Hena bokorengana no mugaka Josephat amo no mongno ya Rexina nigo batigarete batari kwinyara omugaka Josephat nigo tumajibuna maiga yokogwero ne nyomba na kubabwaterania nigo batigarete goetereme chande menge eyibono yagerera gwisaransa izikatari kogenera ne kibarwa kendo gyonsi konyara kwerigeria nabo boro bokongwake egekogera ekero konyo tutaragwerwe nyumbeye kosoka twari gikende gabasukira abana igombwata abana kianda kwikira mona bachukuru nabona sangania bachukuru batatu nabana mbwate ibale 6 nora kero kende anye musamario nditararu kende nabokonyora twararire nchara nande korara nchara tukorara nchara pi nabotokoberia machi twanywa twabokera kero narenge ne chinguru ngoge soka narake nari gikende narete nyumba bono gonjo likwabera akego ngabono ngurunchi yonda soke ndigikende onga ondange kebarua nkole no nyamaiga ye nyomba kugwa nigo atigarete isiko kurigeria abana nigo yabero muchando monene no inabo nigo bona abana baye babururo kuburi gochasa bwatane baya kwane kibuna ngweso kibale rikonyara kobasira bagendere na masomo mu muromone gati ya murabande maiga yugo kole skuru niga atigarete isiko nakobano bwobu nasiga kyo mwaka yo mabono tabwa tirengere binde byonse anene ibigo chikogendera masomo asekerenga buna nigo batigarete kotakunwa no botaka nakora matemwane KCS ne tete mono na kale tu mwaka 2021 bila kina tetengende na masomo ne lakini wana bakonyi ni babwabura bakonyi bocheti gotoka onde wensi oranyore gonsia abango genda na masomo korengana nabana kurwa senkeye ni gono bale no boba ase ndoto yabo ya masomo gochigotumire nyasi asekerenga buna abayiboli babo tibali kwenyara ni gobono babolie na kurwo kubuli gochiasa bwatani abaya konyara weso kiaso konyara kogendera na masomo abo kaletekera zeiti ngosaba monko nya bayiboli banemba mba kwenyara abondo che bayiboli banemba kwenyara anti ndo chibosemba che kongero mwako goche school masomo aya ne gara chiko bamakonkorende abibuli baminto ninga bare no bakongo barene unando chenche tito chikogendera mono kuringana ne umuzando babwate kurinde twali gusaba monge gutosira erio togendera na masomo de form 4 asobo kongobore nkaiga ndagira nto ikonyara konyora no ni skuru ntuli gochikonyara koenda igoro yechpesa nari gusaba bokonyi abali bakonyara otokonya nigo bono gotigaretso koboria gochia asa bwatani bonsi nabo igo nabasamaria baya konyara kurigereria enkeye aseganga yokotaka kobakonya elikonyara kobakonya abana bane konyara kogendera na masomo kuripoteria Ndizi TV kurwa senka yo mwaka Josephat gotoka ime yaragange county ya Kisii retirani nchenkuru kwa Vincent Onyancha.
Mbia mono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti oruru ikiranwe karabonto endete kuboria abasamaria bayawe sokia na gokonya amateyo gekorona no twarorire nigo bawetera emechande menge eri anene abana bagendere na masomo abo eri bache gokonya abayibuli babo ase amatukari bosio togotikana nayo nigo Eyemo korwase kenyoro kiari go sameta mukwerero imeye county ya Kisii yaganirio bokonyi bukoira omwana obo bwemyakene ase nsemo ya India erio konyora obobwenya asogotwara omuchando bwengoro kurengana mamo mwabo mwana oyo nigo babiri bakumwitie kinyagetari au kurende bono omwana oyo taranyora bokonyi asaganire kwenda Ensa ya India erio kubwena yono nigaboririe bonsi bali babwato moyo bogokonya wesokia na komwa obokonyi bwabene. Mwana Bright obere gakurwara ase shida ya nkoro emyakene kuru abuna na manyorete mwaka wa 2018. Mwana twamwirire kinyagitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye bagantoma gochi general Kisii level 5 nona atome tukuru gochi Kenyatta babu ase omwana nyareko bagakurwari ase almost omwaka lakini bona machibu gasogetenga omwana Bright te konyarekana Kenya igara ende konyora ubweni bwaye ase enyagitari ya India gose Ensa ya isko keganiri nechibesa echo chiganiri milioni 2 totabwati twatemire gokora omuchango twakorera omuchango no koru mutienyo December mwakori lakini chibesa chia togete ne 40 ne group egatema go creative na rega raise 60 boni gabunango kwana chibesa chire koboko gose chire bill ne chibesa chire 1100 nyagitari Kenyatta batotetio bokonyi baratoe nerirube baratoe twende Safaricom twawe bill abaminto abamotegererete erio geri mama mwa wa Bright okali no bokonyi ngosaba gose ngosaba onde bwensi igure anene mono abarai bane basameta rigo si ondo iwete sauti yane gosekerero kiane anyare ko bakagokonya omwana Bright andako omwana Bright nere amatukari busyo nacha gokonya abande tari nchara acha gokonya na anyoro ko bomwarimu asomi abande nabo omunyekitari arwari abande kubwa mono omwana nenera anyare ko buba orwarigo abwene abebuna abana bande. Omubunge bw'ebunge ya South Mugrange County ya Kisii Silvana Sosoro nigara umuyega bwokolikiwa wech basari asaborokiwa Bech University murobiro korekana ase skuru y'abanyaruka ya Nduru imeye bunkeyo abantu abange nigo beso kyakolikiwa abubagokera egetambukirekyo ukona chinga kyekyo Osoro nigateba boigona chikwene kyabunango sira bari kisemi anena ase chiskuru cyoboroso naboigo chiskuru cye secondary muri keito ndemo Stephen nabawikirana sayo na tigatoiwe na raya yatwariganiretie Asegeti ige skuru yoboroso ya Nduru nigo chiribu cyaboro kigu kuruchi university au baikirana asomo yega bwo kweli kyachi basari cyo university ne chiskuru cyobobundia asomo yego yora uno mojumbe Silvanas Osoro nigachengero murobelio yo oywato gyokobore gwetera chinchera chemetandao yekerero abo asaboro kigwa bonsi bakwelike keboikiranu bonsi barachigokonyeka gwetera chibasari echiyo ase Kenya ngima chi constituency ni bere chioka chibwate chibasari chia digital Eyemo yekoro kumwala constituency bokamba nesa udmokira ngoga ntwe ekoba digital kwa mago download ya form yago goikira rera banafunzi ba aprere 7500 na baba atire ko kora verification iba ikiranga 2000 abaiboli naboro kigubaikirana mbago kero bwasio kuno bwene bwarasomoroberio yo orengete gusira chisemi imya South Mugirango ndoche meroberi mbuyere mbi abantu bayipangete mbi abako ba advice tubata ko semeri nganta kade bakonyeka wakero musimi wosoro mbi yamono nyasande yakumokonya egere to korangeria abana bachaga specifically ero kwegeria abana na kibakoriye bintu anya ne basa litakona kumanyanga no mwibuli ukondigeri anya ne gasio manyanga yako na konoko okwegerigwa practically omoibolio oreto omoibolio cha ko represent omwana akonyore 8,000 omwana olio cha bweka akonyore 10,000 egere bamanya tibese zikorigigwa actually this exercise is transparent hakuna kitu kingine mbaya ekere so transparent to como saba agendre botambe agendre gokonya abana basoti mugirango basome na soti mugirango emese bune emechiende ogo download ya form eri kwanyora se email kwacha lituke eri morioka
amang'ana yo kugenda kwarigio umugambi bwe kenyoro atambe kwarigio mu assistant kwenda osomo gaka bwe kanisa tayo ogocha litikoria verification abagambi bago ikaranse kone Eyemo bonsi pibabo giranga kero muntu abegete uniform etenti yaye baikaransa kwa bangera ini ogo stamp bilionya gakomanyete origeli go sinobwate original ailibuya kwa mawodane form eyo yabe ku system eyo abantu baikaransa ari ewodio kubwatiri yago kwanya ore message yago tenga congratulations wetire gotigana ne chibasari osoro naine kibuna nachikobeke miroberie meikiranu yoko ene kichi skuru choboroso ne chie secondary imya South Mogirango chiari kiria machibwa maya asama temwa manene chiskuru chitari ko perform abayiboli ba abarimba aberire myake menge ebakogenda omwaka oyo ebakogenda ntaito tocha chiskuru cheto mna chiabyo koje chiabere buya mna chiabonduru toligere ngangaki amasomo ko tirale ko sa ko tirimboko onya tari ko tira mwalimu oro aragenda magega yeke gancha kia Constituency Development Fund CDF konyara koiranerera niko bono mojumbe bwensemo ya South Mogirango Silvana Sosoro anyarekorwa eirabra naine kivuna chibasari me South Mogirango nchiena ndo asentera yobo ikirano nobo ene gwetera senseme ya digital kwana kivuna avana bakorwa ensemo ya South Mogirango banyire chisemi chikiranete ko reporter ya Ndizi TV korwa iga sensemo ya ebunge ya South Mogirango egotoka Eyemo County ya Kisii area taliane Ndemo Steven Miamano murichaito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu magega yoboroire butamanyekane gwateka ase bunge ya bumachoge burabu Eyemo County ya Kisii akoirerano n'abantu bande osiria magima bono nigo ewizara iyobochenu egekora no muwaziri bobochenu leabwari abakoretaro yabo goika ase nsemeyo okwana chinga kiecho niga boriri abantu kwene kyabunankwere bare anene aso kuberia mache batarayanywa askeri aboriri abantu gotaba no bwabonde bonsi gekogera mpagendera okorobotuki eriyo kumanya igoro yoburoiro bomurikeito Josephat Amisi no roboti urwaso bwime bono nigo abamenyi be kenyoro kia mosesemo ime abo chiborabu baenekeirwe ne serikali ya county ya Kisii ngobogima bwabo mbiyabole kubatika no gwateka kuburoiro botamanyiri anene asensemeyo kiagera uburoiro mbwatu bogeta umwaka yo magasira after 2 days umwana undo agakuba ule form 3 nalibono twajite koranga dirisa a problem gaiga nalikiri poti kege toki yao andi mna po imbukiri atua bwango wachire kagete mna wataliriga etaro ya bene ya nyara kobage okorono mwaziri bwobochenu Eyemo County ya Kisii omusabatile ya bwari nigakiro omugambi bwensame ingambi yamono kubatakana getambukiro kya bwango elio kwana amone obotenerwe county yanyara kobage goikiraniagwo asebo igo banyara kobaga korobotuki na anene komanya iki kyanyara kobage koirera ogwatika kwendwali eyo omonto kare buya buwaye gara korera ni bintu byonsi mbuya bire lakini nagokeire umuchibo ito orenge asoko report ya mang'anaye ngororira abantu barwarire sekenero kiaye so igo nabatorochenga eshide gere segento kerikia choirenda kiari kiaeteire munu gochie senda neyiye kina kimwatumire mwenziti kera amache magayo mwaziri le abwali gotalira gwetania chinga 15 nigo aganirie abamenyi be ekenyorekyo banyara ko bagwesokia na gotalira chinya gitari anene che serikali elinde banyara ko bakonyora obolingoli bwa bene na bwigo konyora obubwenia kubatekana no boroiro bwo bali barwarite chinyomba tafadhali nto baisa gukira genda nyagitari naende toko batene chinya gitari chiti serikali nechindonge nechingia ntorateba nga chinya gitari chinde nchiri ndonge gosichie private nchiri ndonge neringa mbali konyara konyora ngamba bwato boisani kuboisa ine especially ebipimo mbali konyara gupima ebipimo biri bigwenerete kamoranje tigatoberi amachi ekiagere twanyora abange baine mwensi ipi ali bonsi pirende torateba abasini ni sana percentage ensini ni sana ekoberi amachi Director Public Health Dr. Richard Ongware boigo niga arure kurate gochia ase bali baigwete bobe banyara ko bagwesokia na gutarira chinya gitari na boiga sainekeirie abamenye benseme yobuna enya gitari ya Kisii level 6 ninyare ko bagi korenga abantu abange anene kurwa sekenyore ikyo elinde komanya obokongu ase boberete. Kuna wawili wenye tuliona bado hawajaanza kupata nafuu, tumewaambia wakuje katika ile hospitali yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Tutawatoa samples tuwapime
ndio tujue shida iko wapi. Omwaziri lea bwari nigababuririe abamenyi benseme yo banyara ko bakuberia amachi okonywa taya tokonywa aya gutinda karanya beria ogwateka gwendwarie yo nigo kwaireire gosiria kubogima gwetania abantu babere ase baigo bamenyi bekenyo lekyo baburirie obotenere bwa serikali ya county banyara ko bakorenga abantu aso bwango na boigo komanyike keireire aneno gwateka gwendwarie yo mache nenda bacheki warurunga ishida kirore ndo burwire obonyoru kyaro monta yo mokonyorwe oburwire obo komanyu byanga mburigore yori kinyoro kigite kikopya igogo ikaboni gantore no bwoba etoko basabaga kimotokoni mokonye kinyore kabantu mbase gosira byamo kuripotere gataseni kia Ndizi TV kurwa ase kenyoro kia musesemo ime yabo chiburabu constituency yabo machoge barabu ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Mbia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu ekero emeroberio yo kwariganie kalenda gosio kwariganie tamwe ntangani korengana ne kalenda ya masomo yo mwaka yo wichi 2023 egendrete imense ya Kenya nigo chiskuru chi abantu nyene chiaterna nigo chiariganetie ase omuroberi wa masomo competence based curriculum CBC korengana na Samuel Mireri oyore omo director which skuru chia Precious Hopes nigo bate na barabombe ariganetie boikeranu ase omuroberio yo murikeito Brighton Makori no roboti urwaso bwagare nechi wiki bere bono chatigaire eligiskuru nyare chiko igorwa ase bona borokiwa aborokia mona beboli baendete kuyariga go chase amasomo ayo kaukwana negetaseni Ndizi TV umutenerio monene bweskuru ya Precious Hope Samuel Gekonge Mireli nigatebruna erebuno mo director bweskuru eyo nigobero beretie ase ogochaka masomo omwaka oyoiga ntore tayari ntogenda tekutayari sesi wiki chibere trolenga mupango yo transition ya 6 to 7 ya beire asinjire gwenete tonto kwa challenges sinkenke ngitorenga poligeria trolenga twabyo kila para tori chita ke iroro chi facility chita ke iroro ligana na bana bacha bocha na serikali yanje gatutira abana bese primary section trolenga pa nyolide pa visa ile bagende baraki oso Mireli ningobono anyarire gakobori ya serikali koinyora abarimu anena ko ba masomo aisaine igoro yo muroberio OCBC kwa sabangelinga serikali etwanchire abarimu baito bande bagende for further training iliyegere babe more equipped with skills and knowledge yo kwando junior secondary schools yo ntunto kwate school chite annex ntunto kwate na facilities and ibinde ntogara tukobeka within the next 2 weeks nagochimotwe ntrolenga twabekere bintu bitekire bigochiko kwanya bana bagendere basoma kiegara bibiri binikuriti boigo nigaboriria babwatani bejisemi bonsi go chamo irigosira jisemia sense ya Kenya go nariko yena kero muntu itore se sector ya education tubwatira namana bayibona ne serikali ne CSC ito iliye machobu iliye togendere okolegasi engia ikiagara project at the beginning is very good na indemnity cover na matokeo na gochimotwe asensemo ya Baiboli nigasemira Baiboli ko barenda abana babo asiwike kibere chitigarete yo Baiboli kamuranche beka abana biyenga kiyetigarete muteme ko barigania yo bayira ni school basoma kiagara ensende yo sitabwati abana basoma tegabono itibwati murembe ntego chigotwara mugenda korengana na Mireli nigate abuna nonyo mwaka weta ubwate mechande menge nigo jiskuru jaye ibere yigotoka sensemo ya chogwa munasuneka cyanyarde chigokora buya mwaka 2023 twabwate mwaka 2022 lengo moko mwake aguruma ya corona ya lengo roro twatwara challenges mu school lakini yasaye abapakonyire twegira umwaka uyo nande sumwaka uyo school chito ibere tunyorete matokeo ya maya umutiani nabona ali Precious Hopes uneka
twanyora obwate mwana mutangana kaba 424 umuisa kaba 369 ya chogo Kisii annex na mutangana kaba 409 omwana kaba 353. Aya ni gagoja magega ya serikali wetire kiombegeri ya choretwe no murai bwense kurigiria magana CBC Kenya rike otabuna muroberio grade 7 8 otigare a sijiskuru choboroso kuripoteri getaseni Ndizi TV erederane Brighton Makori. Miyamano murikeito Brighton Makori ase oroboti orurikiranu tugotigana nayo nigo murobero bugusangireria ebirengerero by'abana inchi kubatikana nali baganetie aiweri bagari tangani asense mu yamagendero ase bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira nigo ochaka bene ase abamenyi bense meyo baba kubwatuka ebirengerero byabo nakogania amangana ao gati yabo chipara estima na boigo chinguru chomorero kwe ose estima na boigo chisemi kwe wali bagari tangani okwana chinga kiecho muchumbe bwenseme yo Clive Gisairo ni gateba buna nigo agochia gotegerera abana inchi eriyo abaikeraniri ari baganetie bigesura bigogorogoraria emechando nero sana amaruga bucheto ntubwata abana osakirutiteyo igo kware gwanje ruti yakoroka korunya ikuro paka gesure atobekere security anye chibese chawe skuru 1 million de skuru ye 1 million tomanye skuru njaye tore chibese chisiakoraki esichachi nande ni maete no riso nabogo ditibesa arote gusira amangana amasomo chisukuru cheito nchibwati chicho nonye ne birasi ekero birororo mbiri buye binde mbiro konya chitabwati emirangwa oinyole birasi oinyole ne chicho igongo cha kulenda ebichuchu byane kunengo ke kulenda ebichuchu yake bakingekera security na kolire na te badinche kwane na rerek mente chibesa tuba mente estimate era na Ensa ya security talibo toso e primary school chichibwate asagiega igongo baroserie geti standard nkobekere chigori buya chibwate ne chichuma chiti Ensa cha rugby Ensa torosi tennis torosi volleyball arafu ni track yoko minyoka ya athletics abana baito batali gotengeria karwa gukora emichezo Manchi umurigereria yo munanda manke no yanyore chikoraga chinsa isato gendra ko bwate merobirionsi ya Ndizi TV asense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News baigo ase website eto www.ndizitv.or.ke eriyo tokumanya manke retariane Evalino Sero twabwatirana nere Joshua Uta asense meria bimanyirio twaro burigerero borobia